hoa here mā, ʻia ora na paʻi tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana, mahana ʻoaʻoa mau, i te fānaʻo-faʻahou-raʻa, i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Nō reira, ʻoutou tē mātau i te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, tē ʻoaʻoa nei mātou i te fāriʻi-faʻahou-raʻa atu ia ʻoutou, nō te mea, ʻua tae tātou i te taime e au ʻia tuatāpapa faʻahou i te parau a te Atua, te fānaʻo te reira tā te Atua e hōroʻa mai nā tātou, i teie mana vārua tāna e hōroʻa mai, nā roto i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. Mai te peu ē ʻo te taime mātāmua ʻoutou i ʻāpeʻe mai ai, ʻia ora na paʻi ʻoutou i te fārereiraʻa i teie mahana. E nā te Vārua Moʻa e tauturu mai ia tātou i te māramaramaraʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa ʻo tē arataʻihia atu i te mau tāvini o te Atua. ʻOutou tē pārahi ra i te mau motu, Mairaro Mataʻi mā, Niʻa Mataʻi, Tuhaʻa Pae, Tuamotu, Fenua ʻEnana. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te mau tāvini o te Atua nā roto atu i teie haʻapurororaʻa nō teie taime. Mai te peu tei ʻoutou i tō ʻoutou nei ʻutuāfare, ʻaore rā, i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, te mau vāhi tei reira ʻoutou. ʻIa nehenehe te hau o te Atua ʻia pārahi mai i roto pū ia ʻoutou, ia mātou atoʻa, e ʻia nehenehe ʻia fānaʻo i teie tuatāpaparaʻa tā te Atua i faʻanaho mai nā tātou nō teie mahana. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa. Mai te peu, ʻaita ia tā tātou e ʻo tē nehenehe e tāniuniu mai, nō te mea e faʻaharuharuraʻa teie. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara, ʻāpeʻe noa mai ia ʻoutou i te reira faʻanahoraʻa. Māuruuru. Teie taime, tā tātou nei faʻanahoraʻa, hōʻē noa ia tō tātou nei tāvini, ʻoia hoʻi te ʻorometua Noho, e tō tātou haʻapaʻo pitopito, e piti ia tō tātou haʻapaʻo pitopito, tā tātou e fānaʻo i teie mahana, ʻoia hoʻi te taeaʻe Georges, e te taeaʻe Mauna. Nō reira, ʻorometua Noho, e aha tō ʻoe huru i reira na i Tikehau? ʻIa ora roa, tuahine Adeline, mea maitaʻi roa i ʻō nei i Tikehau nei, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, roto i te hora tuatāpaparaʻa nā tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tē haʻamata ra tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e faʻaoti atu vau i te hōʻē pureraʻa nō tātou, hou tātou haʻamata ai te tuatāpaparaʻa o teie mahana. E pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua i te raʻi teitei, ʻo ʻoe te tiʻi i te hanahana e te hāmani maitaʻi. ʻO ʻoe nei te ʻāʻau nō te tuatāpapa-faʻahou-raʻa i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, e nō te faʻafānaʻo-faʻahou-raʻa i te mau taʻata atoʻa e ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa. Nō reira te Fatu, nā roto i te mana o tō ʻoe ra Vārua, tē ani tāparu atu nei mātou ia ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe e arataʻi i te reira, ʻeiaha nō tō mātou nei hanahana, nō tō ʻoe ra hanahana e te Fatu moʻa. Nō te mea ʻo ʻoe tē poiete mai mātou, ʻo ʻoe tē tono mai mātou, nō te haereraʻa e ʻāfaʻi i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻia nehenehe ʻia fānaʻo te tahi mau taʻata i terā vāhi, e terā vāhi, i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. Tauturu mai rā ʻoe ia mātou, arataʻi mai ʻoe teie tuatāpaparaʻa, nā roto i te mana o tō ʻoe ra Vārua, ʻo tā mātou ia tāparuraʻa, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻOrometua Noho, inanahi ra, ʻua tuatāpapa tātou i te parau nō Pauro i te Areopato. ʻAhani nehenehe ʻoe e faʻahiti mai i te tahi manaʻo i niʻa i taua upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa inanahi ra? Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, ʻoia mau, inanahi nei ʻua ʻite mai tātou i te parau nō Pauro i Ateno, e teie taime i muri mai tōna fārereiraʻa i teie nei mau taʻata e vānaʻa, te mau taʻata tuatāpapa i te pae feruriraʻa, nō te riroraʻa mai te tahi mau taʻata, e mau taʻata paʻari. E ʻia tae i te taime e hinaʻaro ai rātou e faʻaroʻo i te pāpūraʻa o te parau tā Pauro e hinaʻaro ra e parau. Nā ʻō ra te Pīpīria, arataʻi atu ra rātou iāna i te Areopato, i reira tōna vaihoraʻahia, ʻia nehenehe ʻōna ʻia faʻahiti i tōna mau manaʻo. E roto i te mau manaʻo tāna e vaiho ra, ʻua riro i te reira e parau ʻāpī, ʻa tae atu ai i roto i te tariʻa o teie mau taʻata. E tē hinaʻaro nei rātou i te faʻaroʻo i te pāpūraʻa o te mau parau. Mai te mea ra paʻi i teie mahana, e mai te peu e ʻohipa ʻāpī teie e tae mai nei i roto i tō tātou ʻōtiʻa moana i Pōrīnetia nei. Mea tītauhia hoʻi ia te tahi mau haʻamāramaramaraʻa, te tahi mau haʻapāpūraʻa, te tahi mau paparaʻa nō niʻa i te reira parau. E i ʻō nei, e piti nau tiʻaturiraʻa e vai ra i roto i teie tuhaʻa fenua, nō Hereni i te pae nō Ateno. te parau nō te ʻoaʻoaraʻa o te taʻata i tōna parau i te mau mahana atoʻa, e hau atu ā te tiʻaturiraʻa i tōna oraraʻa materia, e te piti o te mau taʻata e te tiʻaturi tē vai ra te Atua, i te haʻapāpūraʻa i tō rātou ananahiraʻa nō ʻō mai i te Atua ra. Teie nei rā, ʻia tae mai Pauro i roto i teie vāhi, e parau taʻa ʻē roa atoʻa tāna e hōpoi mai nei, te parau ia nō Ietu, ʻoia te Metia, e hau atu ā, terā Metia ʻo tei pohe, e ʻo tei tiʻa faʻahou mai. Teie nei te hinaʻaro ra te mau taʻata, e arataʻi iāna i ʻō i te Areopato, e faʻaʻite iāna ē, tātara mai na ʻoe ia mātou i te auraʻa o te reira parau. Tē vai ra terā hinaʻaro e māramarama, tē vai ra terā hinaʻaro e taʻa e nōhia rā teie mau parau i te hutiraʻahia mai, e te reira mau manaʻo ra, e riro atoʻa i te reira i te faʻaitoito ia tātou, nō te mea te taʻa-ʻē-raʻa ia e vai ra i roto i tō Tetaronia. Nō te mea te mau taʻata i Tetaronia ra, mau taʻata tē ʻaita rātou e hinaʻaro e haʻapiʻi nō roto i te tahi pae. E ʻia hiʻo tātou i ʻō nei ra, tē vai ra terā manaʻo ē, e faʻaroʻo i te vairaʻa, e te pāpūraʻa o te parau tā Pauro e hinaʻaro ra. Tē vai ra terā ʻūputa feruriraʻa e hinaʻaro ra e tātara i te pae o te feruriraʻa, e māramarama, e hiʻo atoʻa ē, e aha te mea e vai ra i ʻō mai, i te mea ʻaita rātou i ʻite. Teie nei riro atoʻa ia te reira e haʻapiʻi mai tātou ē, e nehenehe atoʻa tātou e haʻapiʻi nō roto mai te tahi pae, terā rā, hau atu ai te reira, i roto hoʻi i te mea mau e tā te Atua e tīaʻi mai nei ia tātou. Te reira ia te manaʻo i tāpaʻohia mai nō niʻa i te tuhaʻa nō Pauro i te Areopato. Māuruuru ʻorometua, māuruuru, tē faʻahaʻamanaʻohia atu ra tātou ē, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻoia ia te ʻohipa nō te feiā, te ʻohipa mitionare, nō te feiā i ʻore ā i faʻaroʻo i te ʻevaneria, ʻoia te tuhaʻa hōʻē. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma tē nā ʻō ra ia, ʻo te Atua i hāmani i teie nei ao, e te mau mea atoʻa i roto ra, te Fatu o te raʻi e te fenua nei ra, ʻaore ia i pārahi i roto i te hiero hāmanihia e te rima taʻata nei. E te reira tō roto i te ʻOhipa pene 17, ʻīrava 24. ʻĀreʻa tā tātou upoʻo parau i tuatāpapa mai, ʻoia hoʻi ʻua ʻite mai tātou i te parau nō te hōʻē Hepera i Ateno, e Pauro i te Areopato, e i teie mahana ra, e tuatāpapa ia tātou i te parau nō Pauro e te Atua ʻitea ʻore. ʻO Pauro e te Atua ʻitea ʻore. E tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, tō roto noa i te ʻOhipa pene 17, i te ʻīrava 22, e te ʻīrava 23. E taiʻo atu vau i teie ʻīrava i mua ia tātou, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua tiʻa aʻera ʻo Pauro, ʻua tiʻa aʻera ʻo Pauro i niʻa i rotopū i te Areopato, nā ʻō atu ra, e te mau taʻata Ateno nei, e rahi hua, e rahi hua tō ʻoutou matarō i te haʻamori i te temoni. ʻUa ʻite iho nei au. Iaʻu hoʻi i haere noa iho nei, e te hiʻo noa atu i tā ʻoutou i haʻamori nei, ʻite atu ra vau i te hōʻē fata e te parau pāpaʻihia i niʻa iho, nā te Atua ʻitea ʻore. Tā ʻoutou hoʻi e haʻamori noa nei mā te ʻite ʻore iāna, ʻoia tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei. Nō reira, ʻorometua, i roto i te ʻīrava 12, e aha te rāveʻa tā Pauro i faʻaʻohipa i ʻō nei, nō te haʻaputapū i teie mau taʻata nō Ateno nei i te ʻevaneria? Te ʻīrava 22. E. E. Parau paʻi te Pīpīria i te ʻīrava 22, ʻua tiʻa aʻera Pauro i niʻa, i rotopū hoʻi i te Areopato. E muri mai tē nā ʻō ra, mea huru taʻa ʻē i roto i te reo Tahiti ia. Te parau ra paʻi e te mau taʻata Ateno nei, e rahi hua tō ʻoutou matarō i te haʻamori i te temoni. Mea huru pūai i te huru parau ra, i roto i te reo Papaʻāriʻi, mea huru taʻa ʻē hoʻi te reo paʻi terā parau e oraraʻa faʻaroʻo, ā. Les hommes religieux, mau oraraʻa, mau feiā pae faʻaroʻo, ia, mau oraraʻa pae vārua, mau oraraʻa pae faʻaroʻo ra. E tē nā ʻō ra i muri iho mai ē, terā rā, ʻua ʻite iho nei au. Iaʻu i haere noa iho nei, e te hiʻo noa ra atu i tā ʻoutou e haʻamori nei, ʻite atu ra vau i te hōʻē fata, e te parau pāpaʻihia i niʻa iho, nā te Atua ʻitea ʻore. Teie nei tē ʻite ra tātou ē, i te taime a haere ʻoia i te Areopato, te ʻohipa mātāmua tāna i rave ra, maoti rā te ʻimiraʻa ia i te rāveʻa, i te hutiraʻa mai te feruriraʻa o teie mau taʻata, i roto i tā rātou haʻamoriraʻa ʻētene, nō te mea haʻamoriraʻa ʻētene teie, e ʻere te hōʻē haʻamoriraʻa mai tā Pauro i mātau, hōʻē rā haʻamoriraʻa taʻa ʻē roa teie, e ʻaita tōna hōʻē tūʻatiraʻa aʻe. Teie nei rā, te parau o te Pīpīria i tōna taeraʻa i reira, ʻua rave ʻōna i te taime nō te hiʻopoʻa māiteraʻa. Parau paʻi te Pīpīria ʻua hahaere iho nei ʻoia. E terā parau e ʻua hahaere ihora, i te hiʻo noa ra atu i te mau mea, teie nei taeraʻa hōʻē taime puta atu ra tōna mata i niʻa iho i te hōʻē fata. E ʻua ʻite tātou i te fata i roto i te oraraʻa o te mau ʻāti Iuta, e piti e auraʻa, tē vai ra te fata pūpūraʻa tūtia, e tē vai ra te fata rāʻau noʻanoʻa i roto i te vāhi moʻa roa o te tētene. Teie nei, i roto i te reira mau huru rāveʻa, e te reira mau huru raveraʻa ʻohipa, raveraʻa taʻa ʻē te tahi, te tahi, parau mau tei roto tātou i te hōʻē haʻaputuraʻa haʻamoriraʻa ʻētene, hōʻē haʻamoriraʻa ʻītoro. Teie nei ʻua roaʻa ra ia Pauro i te huti mai tō rātou feruriraʻa, hutiraʻa mai tō rātou ʻāʻau, e te faʻaʻiteraʻa ia rātou ē, terā, parau mau, mau feiā pae faʻaroʻo ʻoutou, mau feiā tiʻaturi Atua atoʻa ʻoutou. Terā, ʻua ʻite iho nei au i te hōʻē fata ʻua pāpaʻihia i niʻa iho ē, hōʻē Atua ʻitea-ʻore-hia. Teie nei tē ʻite ra tātou ē, e ʻere paʻi te hōʻē ʻevaneria mea haere noa atu nō te tāʻiriraʻa i te taʻata, te huru raveraʻa a Pauro, te raveraʻa a Pauro i te taime ra, te haere, te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻia nehenehe te ʻāʻau o teie mau taʻata ʻia rata mai, e reira tōna tātaramarūraʻa i te parau, ʻia au hoʻi ia i te tiʻaturiraʻa, tāna e tiʻaturi i roto i te Atua parau mau. Nā reira. Māuruuru ʻorometua, māuruuru roa. Haere tāua i teie nei, i niʻa i te ʻīrava 23. ʻĪrava 23. I niʻa i te ʻīrava 23. E aha tā Pauro e faʻahiti ra i ʻō nei? Tē ʻite ra te pāhono faʻahou ra ʻoia, tē nā ʻō ra, ʻia haere noa nei, e te hiʻoraʻa atu i tā ʻoutou e haʻamori nei, tē haʻapāpū maitaʻi ra hoʻi Pauro, tā ʻoutou e haʻamori ra, teie nei tē faʻaʻite mai ra ia te reira ia tātou ē, tē vai ra iho ā te haʻamoriraʻa a te mau taʻata, e tē vai ra iho ā te haʻamoriraʻa a Pauro. Muri iho mai ra rā, te parau o te Pīpīria ē, ʻite atu ra vau i te hōʻē fata, e te parau i pāpaʻihia i niʻa iho, nā te Atua ʻitea ʻore. ʻO tā ʻoutou hoʻi e haʻamori noa nei, mā te ʻite ʻore iāna. ʻO tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei. Teie nei, ʻua tāmata Pauro i te faʻatūʻati i terā fata i pāpaʻihia i niʻa iho ē, te Atua ʻitea ʻore, e terā Atua tāna e haʻamori ra. ʻUa tāmata ʻōna i te ʻimi i te rāveʻa faʻatūʻati i te reira taime, nō te parauraʻa ia rātou ē, parau mau, tē vai ra tā ʻoutou haʻamori, ʻaita rā ʻōna i parau ʻāfaro ē ʻua hape tā ʻoutou haʻamoriraʻa. Teie nei, tē tāmata ra ʻōna i te ʻume mai te feruriraʻa nā mua roa, e te tāpeʻa mai, nā teie noa ʻāʻamu e faʻaʻite mai ia tātou atoʻa ē, tē vai ra paha te vāhi maitaʻi e vai ra i roto i tā rātou raveraʻa, tē vai ra hoʻi te vāhi ʻaita e ʻino ra, hōʻē ā huru atoʻa i roto i te faʻaroʻo teretetiano i teie mahana. Tē vai ra te mau vāhi maitaʻi e ravehia ra i roto i te mau ʻētāretia, mai terā rā, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa tumu, tei au ʻia ravehia i teie anotau hopeʻa, ʻaita roa atu ia te reira. E ʻo te reira te mau parau mau e au ia tātou ʻia faʻaʻite i teie mau taeaʻe mau tuahine tō tātou e pārahi ra i roto i te mau ʻētāretia, ʻia nehenehe ʻia hoʻi mai i roto i te mea mau, nō te mea ʻia hiʻo anaʻe tātou i tā tātou ʻīrava i muri iho mai, nā mua roa tē parauhia ra te parau nō te Atua ʻitea-ʻore-hia, e muri iho mai te reira, ʻīrava 24, i reira ia tātou i ʻite ai ē, tē faʻahoʻi faʻahou mai nei Pauro i teie parau mau nō niʻa iho i te mana poiete o te Atua. Te reira paʻi ia te tahi manaʻo e nehenehe e parauhia nō teie taime, i niʻa iho i teie huru tō Pauro i mua i te mau taʻata nō Ateno. Māuruuru ʻorometua, teie nei, te tahi uiraʻa, ʻia nehenehe e review faʻahou mai te ʻohipa tā Pauro, te ʻohipa mātāmua tā Pauro i rave hou ʻoia ʻa poro atu ai i Ateno. Nehenehe e review mai te reira faʻanahoraʻa. Ia. Terā mai ʻō mai Tetaronia. I Ateno, tōna taeraʻa i Ateno. Tē vai ra hōʻē ʻohipa tāna i rave hou ʻōna ʻa ʻāfaʻi atu i Areopato. Māuruuru maitaʻi. ʻIa ʻite anaʻe tātou e taiʻo atu i te ʻīrava 16, te 17, ā? Te reira. E tō Pauro hoʻi tīaʻiraʻa mai ia rāua i Ateno, aroha roa atu ra tōna vārua i roto iāna ihora. I te hiʻoraʻa atu ʻoia i taua ʻoire ra, ʻua ʻī roa i te ʻītoro. Teie nei tōna taeraʻa i ʻō, te parau a te Pīpīria ē, tē peʻapeʻa ra paʻi ʻoia i te ʻohipa e tupu ra i ʻō, nō te mea, pauroa ʻati te ʻoire, ʻua ʻī pauroa i te ʻītoro. ʻĪrava 17, ʻua parau atu ra ʻoia i te ʻĀti Iuta i roto i te tūnato, e te feiā haʻamori Atua i reira. E tāna hoʻi i fārerei atu i te hoʻoraʻa ra, ʻaita e mahana tuʻu ā. Nā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te ʻīrava 17 ra, ʻua tae ʻōna i Ateno, e ʻua ʻite ʻōna i te ʻohipa e tupu ra i roto i te ʻoire, te parau te Pīpīria ʻua ʻī roa te haʻamoriraʻa ʻītoro. Te ʻīrava 17 ra, te parau te Pīpīria ē, ʻua parau atu ra ʻoia i te ʻĀti Iuta i roto i te tūnato, e te feiā haʻamori Atua i reira. E tāna hoʻi i fārerei atu i te hoʻoraʻa, ʻaita e mahana tuʻu ā. Teie nei te ʻohipa i tupu i te reira taime. ʻIa tae ʻōna mai tātou i te ʻīrava 18, terā ia mārōraʻa i roto i te mau filotofo, ʻia au paʻi ai te mau parau tā Pauro i faʻahiti na. Māuruuru ʻorometua. ʻIa hoʻi nei mai tātou ia tātou i teie nei, mā te rave i te hiʻoraʻa a Pauro i Ateno, tē taʻa ra ia tātou te hiʻoraʻa tā Pauro i vaiiho i Ateno, e aha ia te tuhaʻa mātāmua tē au ʻia rave nō te taʻata poro, i roto ānei i te hōʻē mataʻeinaʻa, i roto ānei i te hōʻē ʻoire, e aha paʻi te tuhaʻa mātāmua tē au ia taua taʻata poro ra, mai iā ʻoe ʻorometua, e au ʻia rave i roto i te hōʻē ʻoire, ʻaore rā i te hōʻē motu, ʻaore rā i te hōʻē mataʻeinaʻa. Māuruuru maitaʻi, nō niʻa hoʻi te parau, te pororaʻa ʻevanelia, mea pae paraparau tātou i te reira manaʻo, ʻia au paʻi te ʻohipa tā Pauro e rave ra i ʻō nei, e ʻite tātou mai Tetaronia mai tae mai Perea, e Perea haere mai ai i ʻō nei i Ateno nei. Tē ʻite ra tātou ē, Pauro ā te taime i te tūnato ʻoia, ʻaita te taʻo parau i te tūnato e taʻa ʻē ra i roto i te taime. Tē nō te mea ʻua ʻite atoʻa tātou ē, e vāhi teie i reira te parau a te Atua e parauhia ai, e ʻere rā i reira noa e parauhia te parau a te Atua, vāhi atoʻa te reira i reira e faʻaitoitohia ai te taʻata tātaʻitahi. Teie nei rā, ʻia ʻite tā ʻoe uiraʻa ē, e aha paʻi ia te parau nehenehe e parauhia nō te feiā e poro nei, e aha paʻi te hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e rave mai nō tātou i teie mahana. Teie nei, e aha paʻi ia te taʻahiraʻa tā tātou e au ʻia rave i mua i te reira parau. Teie nei, te taʻahiraʻa mātāmua tā tātou e au e rave ra, maoti rā te ʻāmuiraʻa hoʻi i roto i te Atua, e te piti, te ʻāmuitahiraʻa i roto i te pupu taʻata o te Atua. Te toru, maoti rā te ʻimiraʻa i te rāveʻa i te haʻamātauraʻa, te parau nō te tauʻaraʻa parau, mai tei ʻitehia ra i roto i te tuhaʻa o Ateno, ʻua tupu te hōʻē tauʻaraʻa parau, i muri mai, haʻapāpū-roa-hia atu ai te tauʻaraʻa parau i te tuhaʻa nō te Areopato. Teie nei hou ʻoia e tae i reira, ʻua tupu ia te tahi mau faʻanahoraʻa nā mua atu. Mea pāpū rā ē, tē vai ra te mau faʻaineineraʻa, e tē vai ra te mau tuhaʻa e au i te taʻata tātaʻitahi ʻia rave maitaʻi atu. Māuruuru ʻorometua, hōroʻa mai nei ʻoe i te tahi mau taʻahiraʻa e tae atu ai te pororaʻa ʻevanelia, te uiraʻa, mea faufaʻa ānei te māʻitiraʻa i te hōʻē vāhi nō te pororaʻa ʻevanelia huiraʻatira? Nō te aha i teie nei, nō te mea te rahiraʻa e faʻatupuhia nei, ʻeita e faʻatupuhia nei i te fare, parau paʻi tātou i te fare pureraʻa. Mea faufaʻa ānei te māʻitiraʻa i te hōʻē vāhi? I tōʻu nei, māuruuru, te huru o te vāhi, te huru o te fenua, te huru o te motu. Nō te mea tē vai ra te tahi mau fenua e ʻere te taʻata i te mea ʻanaʻanatae roa ʻia tomo i roto i tā tātou mau fare pureraʻa. Nō te mea ʻaita anaʻe rātou e fare pureraʻa mahana hitu. E faʻataiā riʻi, e ō mai terā manaʻo e haere anaʻe i ʻō ra, e faʻamahana-hitu-hia mātou, e faʻaʻatevenitehia mātou. Tē vai ra paʻi te reira mau manaʻo e ō mai ia. Teie nei, te huru rā te fenua, nō te mea e ʻere pauroa te vāhi mai te reira. Teie nei, nō te aha atoʻa e ravehia ai te hōʻē vāhi, parau tātou i niʻa i te hōʻē mahora taʻa ʻē aʻe i te fare pureraʻa, vāhi paʻi ia te reira, e nehenehe te taʻatoʻaraʻa, e nehenehe e ʻāmui mai i te reira vāhi. Nō te faʻaroʻoraʻa i te parau a te Atua, terā rā, i tōʻu nei manaʻo ra, te mau vāhi atoʻa e nehenehe e rave i te reira taʻahiraʻa, e matara te reira ʻūputa i te reira vāhi, e au ia ia tātou ʻia faʻatupu i te reira. Teie nei rā, te huru atoʻa ra, nō te mea tē vai ra pauroa te mau faʻanahoraʻa i muri mai, e ʻere paʻi te huti-noa-raʻa i te hōʻē fare ʻie nō te hōʻē vāhi pororaʻa, nō te mea tē vai ra te mau faʻanahoraʻa tāpiri mai pihaʻi iho. Teie nei e au hoʻi ia te hōʻē feruriraʻa ātea, hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. Voilà. Māuruuru ʻorometua, noa atu ē nā niʻa iho noa ra ia te pāhonoraʻa, mea atoʻa ra ia parau pinepine-anaʻe-hia, e mau maitaʻi paʻi ia. ʻOrometua, e aha te huru e au i te hōʻē Teretetiano, ʻia ʻite tā tātou parau pororaʻa e haere, ʻa haere, e aha te huru e au i te hōʻē Teretetiano e hinaʻaro ra e fāfā i te taʻata o te ʻoire, ʻaore rā i te vāhi atoʻa, e ʻaita i ʻite ai i te Atua? E aha te huru e au i te hōʻē Teretetiano ʻia rave, ʻia hinaʻaro e fāfā atu i te mau huru taʻata? Māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa, tuahine Adeline. ʻIa taiʻo anaʻe paʻi tātou i roto i te puta Torota. Te manaʻo paʻi tā Pauro e hinaʻaro paʻi e faʻaitoito i te mau Teretetiano i tōna tau. I niʻa iho i te parau nō te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria, ʻaore rā e paraparauraʻa i te taʻata i te ʻevaneria. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Torota i te pene 4, i te ʻīrava 3, i te ʻīrava 4, e faʻaea i te ʻīrava 6. Torota i te pene 4, ʻīrava 3, e faʻaea i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra ē, e mā te pure atoʻa hoʻi ia mātou, ʻia ʻiriti i te Atua i te ʻōpani parauraʻa nā mātou, ʻia parau mātou i te parau ʻaro o te Metia i tāpeʻahia i au nei. ʻIa faʻataʻa maitaʻi hoʻi au i taua parau, mai te au hoʻi iāʻu ʻia parau ra. E haereʻa haʻapaʻo maitaʻi tō ʻoutou ia rātou i tō rāpae au ra. Mā te faʻaherehere hoʻi i te taime. ʻĪrava 6, e parau marū maitaʻi anaʻe ā tā ʻoutou, ʻia rapaʻauhia i te miti ra e te ʻite, ʻia ʻite ʻoutou i te mea tiʻa, ʻia parau atu i te taʻata atoʻa. ʻŌ nei, tē ʻite ra tātou i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro i niʻa iho i te ʻĒtārētia i Torota. Maoti rā i te faʻataʻaraʻa i te hōʻē taime nā mua roa, maoti nā ʻō ra ē, mā te pure, ʻia nehenehe te Atua ʻia ʻiriti i te ʻōpani parauraʻa. E ʻere paʻi mea nā roto i tō ʻoe iho pūai, haʻamanaʻo ra vau i te parau tā te Atua i parau i Terupapera, te taime patu faʻahouhia ai te ʻoire o Ierutarema, tē parau ra ʻoia i Terupapera, ʻeiaha i te pūai taʻata, ʻeiaha i te mana ariʻi, i tāʻu vārua rā. Teie nei, tē vai ra terā manaʻo e haere, haere faʻaʻite, teie nei e ui atoʻa ra ē nō roto paʻi i tō ʻoe vārua ʻoe i te haereraʻa. Terā nei vārua faʻarahi, terā nei vārua e manaʻo ra e faʻatiʻature noa, nō te mea parauhia mai e haere, nō te mea e nehenehe te reira huru tāpura taʻata e tiʻa mai, mai tā Ietu i parau atu i te Mātaio i te pene 7, e rave rahi tē parau mai iāʻu ē, i poro na mātou, i tātaʻi na mātou i te tēmoni i tō ʻoe ra iʻoa. E aha te pāhonoraʻa a Ietu i te pae hopeʻa? Haere ʻē atu ʻoutou i te feiā rave parau ʻino, ʻaita i ʻite ʻo vai ʻoutou. Teie nei, e ʻere i roto i te reira huru haere, tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, nā mua roa rā, ʻia nehenehe ʻia tāmau i te pure. ʻIa pure i te Atua, ʻia nehenehe te Atua ʻia ʻiriti i te ʻōpani parauraʻa. ʻIa nehenehe tā ʻoe e parau ra, e ʻere i tā ʻoe iho. Tē parau ra Ietu ē, ʻia roaʻa anaʻe ia ʻoutou i te Vārua Maitaʻi, ʻaita ʻoutou e parau faʻahou i tā ʻoutou iho, e parau rā ʻoutou i tā tei tono mai ʻoutou na. E muri iho mai te reira, tē parau paʻi te Pīpīria ē, e ʻere noa te pure noa ra, ʻāpiti, tē parau atoʻa ra, e haereʻa haʻapaʻo maitaʻi tō ʻoutou. Nō te mea i te tahi mau taime, ʻia parau tātou i te ʻevaneria, e ʻia hiʻohia mai te oraraʻa mea ʻē roa. ʻAita tōna hōʻē tūʻatiraʻa. Teie nei tē haʻapiʻi atoʻa mai ra ia te parau ia tātou ē, tō tātou haereʻa, tē nā ʻō ra, e haereʻa haʻapaʻo maitaʻi tō tātou, mai tō rāpae au ra. Teie tōna auraʻa te hiʻoraʻa, e te oraraʻa, mea faufaʻa ʻia tūʻati i te parau tā tātou e haʻapiʻi ra, e paraparau ra i te taʻata i rāpae mai. Muri iho mai te reira, tē parau te Pīpīria i te ʻīrava 6. E parau marū anaʻe hoʻi tā ʻoutou, e ʻia rapaʻauhia i te miti. Parau anaʻe e rapaʻauhia i te miti, terā ia parau tā Ietu e parau atoʻa ra i te Mātaio pene 5 ʻīrava 12, ʻo ʻoutou hoʻi te miti o te fenua. Teie tōna auraʻa ʻia faʻatano, ʻia faʻaau, e te ʻohipa ia tā Pauro e rave ra i roto i te mau taʻata nō Ateno, mea faʻatano, mea faʻaau, noa atu e tiʻaturiraʻa hape, noa atu e haʻamoriraʻa hape, noa atu tei roto i te mau faʻanahoraʻa tano ʻore, ʻua ʻimi rā Pauro i te mau rāveʻa atoʻa ʻia nehenehe, ʻeiaha nō te tāʻiri ia rātou i roto i tā rātou tiʻaturiraʻa, nō te tāmataraʻa i te ʻume mai tō rātou ʻāʻau ia Ietu ra, e ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite ē, tē vai ra te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi atu ā i te mea o tā rātou e tiʻaturi ra. Teie nei nō te faʻaʻite noa atoʻa ra ia tātou te taʻa-ʻē-raʻa e vai ra, e aha paʻi te huru o te hōʻē Teretetiano, ʻia tiʻa atu ʻōna i rotopū i te mau taʻata mai te huru. Teie nei te haʻapiʻiraʻa mātāmua, te parahiraʻa atu i te pure, ʻāpiti, ʻia tāmitihia tā tātou parau, e ʻātoru, ʻia faʻaauhia tō tātou oraraʻa i te mea o tā tātou e haʻapiʻi ra. Mā te faʻatano maitaʻi rā i te parau, ʻia parau anaʻe tātou i niʻa iho i te taʻata. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie nei mau haʻapāpūraʻa, nō te tiʻaraʻa te hōʻē Teretetiano, ʻo tē hinaʻaro atu e haere fāfā i teie nei mau taʻata, ʻo tei ʻore aʻe i te Atua. ʻOrometua, teie ā te uiraʻa, ʻia au i te faʻanahoraʻa nō Ateno e mau feiā haʻamori ʻītoro, ʻIa riri anaʻe paʻi tātou i te mau ʻītoro o te tau. E aha te au ʻia ʻape i te ʻōmuaraʻa, ʻia ʻohipa tātou i rotopū i te tahi mau taʻata haʻamori ʻītoro? E aha te au ʻia ʻape? Māuruuru maitaʻi te reira uiraʻa. Mea ʻite tātou ē, i roto ā i te, ʻua ʻite tātou i te parau nō te ʻītoro, mātauhia i te hiʻohia i roto i te Faufaʻa Tahito, terā ia mau hōhoʻa taraihia, te mau ʻōfaʻi taraihia, te mau rāʻau taraihia. Teie nei rā, ʻia tae mai tātou i roto i te tau o te Faufaʻa ʻĀpī, e te parau ra ʻo Pauro ē, te ʻītoro ra rā, ʻo te vaiihoraʻa ia ʻoe i te hōʻē ʻohipa i niʻa aʻe i te Atua. Teie nei, tē vai ra te mau ʻītoro ʻiteahia e te mata taʻata, tē vai ra te mau ʻītoro e ʻite ʻitehia e te mata taʻata. Teie nei ʻua ʻite tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, pauroa te mau ʻītoro e fārereihia ana e te pupu taʻata o te Atua, hōʻē ʻohipa tā te Atua e parau nei ia rātou, tānina pauroa i te auahi. Terā te faʻanahoraʻa tā te Atua e tītau nei i tōna pupu taʻata i te tahito ra. Teie nei, ʻia tae mai te anotau tō Pauro, te tau o te Faufaʻa ʻĀpī, e tae mai tō tātou tau i teie mahana. Pēneiaʻe te mau ʻītoro ʻitehia e te mata taʻata, mea ʻōhie hoʻi ia e tūtuʻi na, terā rā mau ʻītoro e vai ra i roto i te ʻāʻau, i roto i te feruriraʻa, mea huru taʻa ʻē ia ʻia ʻape na, i te pae ʻua ʻite atu ē ʻua ʻamahia ānei te auahi, ʻaita rānei, tāpoʻipoʻi noa hia ra i te ʻahu taʻoto. Teie nei te taʻata tātaʻitahi atu ra paʻi i te raʻa ē, hinaʻaro ʻōna i ʻimi i tōna maitaʻi ra, ʻa rave ia tūtuʻi atu. Nō te mea e ʻere paʻi nā ʻoe e haere tūtuʻi i tō te tahi. Nō te mea tē vai atoʻa ra tō ʻoe. I roto i te parau mau, mea tītauhia tātou ʻia ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, mai tā ʻoe e parau ra, mai te peu ʻāmui ʻoe nā muri i te feiā haʻamori ʻītoro. Te parau a Pauro i roto i te Torinetia 1, e aha paʻi te taʻa-ʻē-raʻa te hiero o te Atua e tō Pehara? E aha paʻi te taʻa-ʻē-raʻa te feiā faʻaroʻo e te feiā faʻaroʻo ʻore? Teie nei, ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, ʻia ʻāmui na tātou nā muri iho i te feiā haʻamori ʻītoro, tē tītauhia mai ra ia tātou ē, e au tātou e pārahi atu i te ʻāʻau pure. Hōʻē ā huru hiʻoraʻa teie i roto i te mau faʻanahoraʻa ʻoitūmeneraʻa i teie mahana. Tītau-anaʻe-hia mai tātou e ʻāmui nō te hīmene nā muri i te tahi mau faʻaroʻo, te tahi mau ʻĒtārētia. ʻŌroʻa hopeʻa matahiti ānei, ʻaore rā te tahi atu mau faʻanahoraʻa nō te haʻamori i te Atua. ʻAita te reira hōʻē fifi e ʻāmui tātou, nō te mea te parau a te Pīpīria ē, ʻia faʻateiteihia vau i te fenua nei, faʻateiteihia vau i ʻō te ʻētene. Teie nei rā, ʻeiaha rā tātou ʻia faʻatupu i te tahi mau faʻaauraʻa e riro atu ai tō tātou ʻāʻau i roto i te reira mau faʻanahoraʻa. Nō te reira te Atua e parau ai ia Itaia i te pene 8 i te ʻīrava 20. Itaia i te pene 8 i te ʻīrava 20, tē parau ra paʻi te Atua ia Itaia ē, e te ture, e te parau tā rātou e ʻimi, e tā rātou e faʻaau ra, ʻia ʻore nā reirahia, nā roto ia i te pōiri. Teie nei, te fifi ia tā tātou e haʻapaʻo maitaʻi, e ʻere terā mau taʻata, e ʻere paʻi tā tātou fā, te faʻaoraraʻa i terā mau taʻata e ora ra i roto i terā mau haʻamoriraʻa hape. Te reira tā tātou fā. Nō te reira Ietu e parau ai i roto i te Ioane i te pene 10 i te ʻīrava 16, e māmoe ʻē atu ā tāʻu, e ʻere i tō teie nei ʻāua. ʻIa piʻi anaʻe vau ia rātou, e faʻaroʻo rātou, terā mau taʻata nō te 11 o te hora. ʻIa piʻi te Atua ia rātou, e faʻaroʻo rātou, e haere mai rātou. Teie nei rā, tā tātou tuhaʻa ra ʻo te faʻaitoitoraʻa ia i te pure, e nehenehe te Atua ʻia ʻohipa mai i tōna vārua. Nō te mea e ʻere te ʻohipa nā tātou. E ʻere nā tātou te reira tuhaʻa. Teie nei, mai tā ʻoe e parau ra, nāhea i te ʻape, e aha te mea e au ʻia ʻape. Te parau a te Pīpīria, e faʻaitoito i te tiʻa i tō ʻāʻau na. Tumu hoʻi te reira o te ora. Parau anaʻe ʻāʻau, pae feruriraʻa, te manaʻo. ʻEiaha paʻi te feruriraʻa ʻia tōhia atu i reira. ʻIa haere tātou i terā mau faʻanahoraʻa nō te hōʻē fā, nō te faʻaʻite i te parau o te Mesia, te faʻaʻiteraʻa i te ʻohipa tāna i rave, noa atu ai te mau ʻĒtārētia, tē faʻaʻite atoʻa ra rātou i tā rātou faʻaʻiteraʻa. Terā rā, te mea tā e parau ra i rāua ra ē, tē vai nei te hōʻē ʻevaneria taʻa ʻē, te hōʻē parau mau nō teie anotau. Parau mau paha, tē vai ra te tahi mau parau mau nā mua atu, tei ravehia mai terā, e terā, e terā. Tē vai ra rā hōʻē parau mau nō teie anotau tō tātou, e ʻaita te reira i hōroʻahia i te tahi pae, hōroʻahia te reira i roto i tō tātou rima, e au ia tātou ʻia faʻaʻite i te reira. Teie nei te huru faʻaʻiteraʻa rā i te reira mau taʻata, tā Pauro e haʻapiʻi mai ra ia tātou ē, nāhea rā tātou ʻia paraparau i te mau taʻata i te tiʻaturiraʻa ʻē tā rātou i tā tātou, i te tiʻaturiraʻa ʻē tā rātou i tā Pauro. E nāhea rā tātou ʻia faʻaʻite anaʻe i te ʻevaneria mure ʻore i te mau taʻata taʻa ʻē aʻe i tā tātou tiʻaturiraʻa. Terā ia. Māuruuru ʻorometua. Tē vai nei te hōʻē ʻohipa i tupu i roto i te mau hoani o tā te mau ʻorometua haʻapiʻiraʻa Pīpīria, i faʻanaho atu ia rātou. ʻOia hoʻi, e au rātou ʻia tuatāpapa i te ʻāʻamu o te tamaiti haere-fenua roa o tei pāpaʻihia i te Ruta pene 15, mai te ʻīrava 11 e tae atu i te 32. Tē vai nei te mau hoani nō te tuhaʻa nō Marite, e tē vai nei te mau hoani nō te tuhaʻa nō Rutia. Hōʻē ā tumu parau tā rāua i hōroʻahia, e nei rā hōʻē ā manaʻo tā rātou i tuatāpapa mai, i faʻaʻite mai. Te mau hoani nō Marite, ʻua haʻamau ia tō rātou feruriraʻa i niʻa i te faufaʻa tā teie nei tamaiti haere-fenua roa i hue, i haʻamāuʻa. ʻUa haʻamau rātou i reira tō rātou manaʻo, ʻua tuatāpapa, ʻua faʻanavaʻi rātou i tō rātou manaʻo i niʻa i te reira tumu, te reira faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa te mau hoani nō te fenua nō Rutia, ʻua haʻamau ia rātou i tā rātou nei faʻanahoraʻa i niʻa iho i te parau nō te oʻe. Tē taʻa ra ia tātou, hōʻē ā tumu parau, e piti teie pupu hoani, fenua ʻē, fenua ʻē, mai te mahiniraʻa mai, e manaʻo ʻē tō te tahi, e manaʻo ʻē tō te tahi. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai i niʻa ia tātou i ʻō nei, i Pōrīnetia nei, mai tā e parau atu i te tahi mahana i muri aʻe nei, te mahana i muri aʻe nei, tē parau ra vau ē, te huru pupu taʻata tā tātou e ʻāfaʻi atu i te parau, hōʻē ā parau, hōʻē ā tumu parau, e ʻere rā hōʻē ā ʻaporaʻa mai. E ʻere ānei, haʻapāpū mai nei ʻoe ʻorometua i te reira. E, māuruuru maitaʻi, e ʻua tano iho ā te reira parau ā, e ʻere hōʻē ā, te huru paʻi te mata tītiʻa e ʻoʻomuhia ra. Te huru te mata tītiʻa e taiʻohia ra te reira ʻīrava, nō te mea nehenehe ʻoe e taiʻo ē, e parau ē tā ʻoe hinaʻaro ra ʻia mahiti mai. Teie nei hōʻē ā hoʻi ia mai te mau taʻata tā ʻoe e faʻahiti ra, te mau parau tamariʻi haʻapiʻi haere ra e tuatāpapa, e manaʻo ʻē paha tā rātou e tātara mai ra. Teie nei hōʻē ā huru atoʻa i roto i tō tātou ao, i roto i tō tātou ʻōtiʻa i Pātitifā nei, i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te hōʻē parau, māramaramaraʻa ʻē tā te tahi, māramaramaraʻa ʻē tā te tahi. Nō te mea e hiʻo na tātou i te mau pāpaʻiraʻa a Pauro, i te mau pāpaʻiraʻa a Petero, tē vai ra te tahi mau taime ʻaita e tūʻati ra. Nō te aha, nō te mea, tē vai ra te mau manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e tuʻu, nō te hōʻē fā pāpū maitaʻi, tē vai ra te mau manaʻo tā Petero e tuʻu ra, nō te hōʻē fā, e te hōʻē manaʻo pāpū maitaʻi. Teie nei nō te hōʻē rā, tē nā ʻō ra Pauro i te hōʻē taime, tē vai nei rā, nō te vārua hōʻē rā e faʻatupu ai taua mau parau ra. ʻIa tae hōʻē mahana te parau te tahi pae nō Apolo mātou, te tahi pae nō Tefa mātou, e te tahi pae nō mea, nō mea, tē nā ʻō mai nei Pauro ē, nō roto i tō vai iʻoa. Teie nei nō te faʻaʻiteraʻa ia ia tātou i teie mahana ē, hōʻē ā huru atoʻa hoʻi i teie mahana, te fāriʻiraʻa ia i te parau nō te rauraʻa, i roto i te hiʻoraʻa, tā te parau a te Atua, ʻeiaha rā tā tātou hiʻoraʻa ʻia tāviri i te manaʻo o te Pīpīria. Nō te mea te reira te fifi rahi i teie mahana, nō te reira rahi i te faʻaroʻo i teie mahana. ʻUa tāvirihia paʻi te manaʻo o te Pīpīria, mai te mea ra ē, e ʻere faʻahou atu ra paʻi te Pīpīria te arataʻi i te manaʻo o te taʻata, teie nei, nā te Pīpīria e ʻāpeʻe mai i te manaʻo o te taʻata. Te reira te fifi i teie mahana. E nō te reira e au tātou i haʻapaʻo maitaʻi i te reira vāhi. Te Pīpīria, te niu terā, te papa terā e au ia tātou, ʻia papa ia tātou i niʻa iho. E ʻere nā te parau a te Atua e faʻatano mai ia tātou, nā tātou rā e faʻatano i te parau a te Atua. E te reira te vāhi e au atoʻa tātou i haʻapaʻo maitaʻi. Rau noa atu ai ia te hiʻoraʻa, te reira taʻata, te reira hiʻoraʻa rau, tā te reira ʻētāretia, mea pāpū maitaʻi rā ē, tē vai ra hōʻē ʻohipa, e au ia tātou ʻia pāpū maitaʻi i roto i te reira hiʻoraʻa. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua. ʻIa tono anaʻe ʻoe i te hōʻē motu e ʻaita e Teretetiano, e aha te ʻohipa mātāmua tē au ia ʻoe ʻia rave, hou ʻa faʻaʻite atu ai i te ʻevaneria? ʻUa ʻite au ē, ʻua parau mai nei ʻoe i te reira rauʻa, nehenehe ānei rā ʻoe e parau faʻahou mai, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai. ʻIa tae ʻoe i te hōʻē motu, ʻia tono ʻoe i te hōʻē motu e ʻaita e Teretetiano, e aha te ʻohipa mātāmua tā ʻoe e au ʻia rave, hou ʻa faʻaʻite atu ai i te ʻevaneria? Māuruuru maitaʻi, mea pāpū maitaʻi i roto i te mau hiʻoraʻa a Ietu, hou e ravehia ai te parau nō te pororaʻa ʻevaneria, nō te paraparau i te iʻoa o te Metia, e au hoʻi ia te parau nō te faʻahoaraʻa, te autaeaʻeraʻa, te autuahineraʻa, te autamariʻiraʻa, i roto i te reira mau faʻanahoraʻa. Hou ʻoe e hōroʻa atu ai i te mea e au ia ʻoe i hōroʻa. Tē vai ra iho ā te parau nō te haʻamātauraʻa nā mua. Teie nei te huru o te fāito o te ʻāʻau o te taʻata. Tē vai ra iho ā te ʻāʻau taʻata e mea huru māhorahora, Tē vai ra e mea piri atu ā, tē vai ra te tahi mea ʻōpiri roa atu. Teie nei, eʻita tātou e nehenehe e haere noa, e parau paʻi ia tātou i roto i terā vārua taehae e faʻaʻite i te ʻevaneria, e parau i te parau o te Atua. Te tahi mau taime, ʻaita tātou e feruri ra, mea hue noa, mea parau noa, te fāriʻi mai, te fāriʻi ʻore mai, mea tāʻiri noa. E haʻamanaʻo paʻi vau i te parau a te ʻorometua, tō tātou peretiteni taʻoto, tātou peretiteni Marama. Tē faʻaʻite ra paʻi ʻōna i terā parau ē, ʻeiaha paʻi e faʻariro i te parau a te Atua mai te hōʻē hāmara e tūpaʻi i te upoʻo o te taʻata. Teie nei, ʻaita paʻi te parau a te Atua e faʻarohia mai nō te tāʻiri i te upoʻo o te taʻata, nō te ʻimi ra i te rāveʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia rata mai i terā Atua tei ʻimi mai iāna. Te parau ra Ietu ē, haere mai na te Tamaiti a te taʻata nei e ʻimi, e faʻaora i tei moʻe. Teie nei tā tātou ia tuhaʻa ʻohipa atoʻa ʻia rave, ʻia haere tātou i te hōʻē motu, i te hōʻē fenua, e ʻaita hōʻē ā Teretetiano ā, mea faufaʻa ia nō tātou ʻia vaiiho i tō tātou ʻāʻau i raro aʻe i te arataʻiraʻa o te Vārua o te Atua, e te pārahi i roto i te pure, i parau ai te Atua ē, teie vāhi tā e tiʻa nei, ʻo ʻoe tei ʻite nā mua roa hoʻi ʻa tae mai ai ʻō nei. Nā ʻoe e faʻanaho, tāʻu rā ʻo te faʻaroʻo noa ra ia i tā ʻoe e nehenehe e parau mai iāʻu. Teie nei, i terā taime ia tātou i ʻite mea nāhea tō te Vārua o te Atua ia ʻohipa, i reira ia tātou e māramarama ai, e ʻere tātou i te fatu o te ʻohipa, e mau rave ʻohipa noa rā tātou nō te ʻōvine o tāna i piʻi mai ia tātou. Nō mai te tahi mau taime, e haʻafatu na paʻi tātou ia tātou i te ʻohipa a te Atua. Tāʻō atoʻa na tātou i te ʻohipa a te Atua. E tē parau mai nei te parau a te Atua ia tātou ē, ʻaita, ʻoia te fatu, e tē pure nei tātou iāna, ʻia nehenehe ʻōna e hōroʻa mai te ʻāʻau tāvini i roto ia tātou, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia māramarama, ʻo vai rā ʻoia, e aha tāna ʻōpuaraʻa nō te faʻaora i tō te ao. Terā ia te manaʻo, tuahine Adeline. Māuruuru ʻorometua nō teie mau haʻapāpūraʻa. Teie te tahi uiraʻa, ʻia tono-anaʻe-hia ʻoe i te hōʻē motu e tē vai nei te mau Teretetiano, e haʻapaʻoraʻa ʻē rā tā rātou. Hōʻē ānei faʻanahoraʻa e te mau taʻata ʻaore ā i ʻite i te parau a te Atua, e aha te ʻohipa mātāmua tē au ʻia rave, hou ʻa faʻaʻite atu ai ia rātou i te ʻevaneria mau? Māuruuru maitaʻi, nō te pāhono atu i terā, e tuʻu e haere i ʻAuteraria, e faʻaea noa ʻō nei te kēhau nei. Pōrīnetia nei. E hōroʻa noa atu vau i te vāhi tā e pārahi ra i ʻō nei i te kēhau nei. Hōʻē ā huru atoʻa i ʻō nei i te kēhau nei, terā huru raveraʻa, nō te mea mea tūʻati roa te mau haʻapaʻoraʻa i ʻō nei. Tātou, te ʻĒtārētia Mahana Hitu, te Autahu o te Metia, te Tatorita, te Poroketani, ʻia tupu anaʻe te mau ʻati, mea rave ʻāmui mātou i te ʻati i ʻō nei. E ʻia tupu anaʻe te mau faʻanahoraʻa e tae mai terā tiʻa o terā ʻĒtārētia, e ʻāmui na mātou. Nō te rave ʻāmui i te faʻanahoraʻa. Terā rā, mā te tāpeʻa maitaʻi noa hoʻi ia i te parau nō te tiʻaturiraʻa. Teie nei, tē vai ra terā manaʻo ē tāhōʻē, tāhōʻē, nō te mea ʻia hiʻo vau i te hiʻoraʻa mātāmua i te parau nō te ʻati. ʻŌ nei, i roto i te mau Taʻamotu, Tuamotu nei, ʻaita paʻi e hiʻo haʻapaʻoraʻahia ra te ʻati. E hiʻo fenuahia te ʻati, nō te mea pauroa i te motu e fētiʻi na. Teie nei, e hiʻohia i roto i terā hiʻoraʻa, e hiʻoraʻa fētiʻi, e au taeaʻeraʻa, e au tuahineraʻa, i roto i terā faito. Teie nei, haere anaʻe mai i te tahi mau faʻanahoraʻa e tuʻu, e au atoʻa hoʻi ia, ʻia tupu te parau nō te haʻamātauraʻa nā mua. Mā te tāpeʻa maitaʻi noa ra i te parau o tō ʻoe tiʻaturiraʻa, ʻia au i teie ʻevaneria parau mau, tā tātou e tiʻaturi nei nō roto mai i te parau i pāpaʻihia. Terā ia te manaʻo tā e nehenehe e parau atu iā ʻoe i teie taime, nō te faʻaʻiteraʻa ē, noa atu i niʻa i te hōʻē motu e tē vai ra te rauraʻa o te mau haʻapaʻoraʻa, ʻua rau te mau ʻĒtārētia, e au hoʻi tātou ʻia faʻatupu atoʻa i te au taeaʻeraʻa nā mua roa. Nō te mea te fifi, mai te peu ē e haere tātou i roto i terā manaʻo ē e parau atu ē tā ʻoutou te mea hape, tā mātou te mea tano, ʻaita e ʻāʻau taʻata e rata mai terā vairaʻa, mea ʻoiʻoi ʻoe ia mai. Teie nei, nā ʻō mai hoʻi rātou mai terā ē, e tiʻaturi atoʻa rā mātou i te Atua. Nā vai e parau mai e Atua, parau mau tā ʻoe e haʻamori ra. Teie nei, i roto i terā faito, tē vai ra ia te teitei, tē vai ra te teʻoteʻo, tē vai ra te faʻahua i roto i terā, ʻaita atu ra ia te Atua e faʻateitei faʻahouhia. Nō terā ʻo Pauro, ʻo Petero e parau ai, ʻia haere anaʻe ʻoutou faito nā roto i te marū, hiʻopoʻa maitaʻi. Nō te mea e ʻere Pauro mea ʻino atoʻa iō rātou. Tē vai ra hoʻi te mau vāhi maitaʻi tāpeʻa mai. Tē vai ra hoʻi te mau mea ʻino, ʻeiaha hoʻi tātou e peʻe atu. Teie rā ʻevaneria parau paʻi tātou, te ʻevaneria nō teie anotau, tā rātou e ʻaita, tā tātou ia e ʻimi i te rāveʻa i te faʻaō atu ia rātou ra. Teie nei, nāhea i te faʻaōraʻa atu, te haere marūraʻa nā roto i te vārua o te Atua, parapara marūraʻa i te parau a te Atua, ʻEiaha paʻi ʻia riro te parau a te Atua ei mārōraʻa, ei tapitōraʻa, e muri iho mai, e faʻaʻinohia te Atua. Nō te mea, nō te reira te farāni parau ai ē, te popaʻā e parau ai ē, ʻua ʻite ʻoutou i terā haʻapaʻoraʻa Teretetiano, e tau toto te imaniʻi. Nō te reira rātou i tā rātou i tiʻaturi i te Atua o te Pīpīria, nō te mea tau taʻata tāna i haʻapohe. Teie nei, e tāmata ʻia ʻimi i te rāveʻa, ʻeiaha te reira mau faʻanahoraʻa ʻia tupu mai, e riro atu ai te reira ei faʻaʻinoraʻa i te Atua, ʻo ʻoe i roto i tō ʻoe manaʻo ra, hinaʻaro hoʻi ʻoe e faʻaʻite ʻo ʻoe te ʻaito. ʻA parau ra ē, ʻa teie te parau mau, tā mātou te mea mau, tā ʻoutou te mea hape, e ʻia tae noa i te hopeʻa. ʻEʻere e hape i te hopeʻaraʻa. Te manaʻo, e ʻere te faʻaʻiteraʻa i te ʻāʻau o te taʻata, e ʻere atoʻa ra te hunaraʻa i te parau mau. Te faitoraʻa rā, e te vaiiho i te Atua, nā te Atua e paraparau i te ʻāʻau. Nō te mea, te tahi mau taime, faʻaʻite na tātou i te parau mau, nō te faʻaʻite noa i te ʻāʻau, nā ʻua oti. ʻO ʻoe rā, ʻua hope roa ʻoe i te ʻoaʻoa, nō te mea ʻua ʻite paʻi tō rātou ʻāʻau. Mea ʻaita rā ʻoe i ʻāpī, ʻua pau ʻoe. Teie nei, e au ia tātou ʻia ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa nā roto i te haʻehaʻa, i te paraparauraʻa i te taʻata i te ʻevanelia. Noa atu ai ē, ʻua fāriʻi rātou i te Mesia ʻia ʻai tā rātou hiʻoraʻa. Tē toe nei rā hōʻē ʻohipa, te hōʻē tuhaʻa mai terā taʻata ʻāpī tā Ietu e parau ra e parau mau. ʻUa hope paʻi iā ʻoe te haʻapaʻo, tē parau atu nei rā vau iā ʻoe, tē toe ra hōʻē ʻohipa iā ʻoe. Teie nei hōʻē ā huru, tē toe atoʻa ra terā, teie nei nāhea terā toeʻa e tae atu ai i ʻō mai, mea nā roto hoʻi ia i te marū, te haʻehaʻa, e te tāuʻaraʻa parau, faito i te manaʻo, ʻeiaha te tahi haere aʻe nā niʻa aʻe, nō te mea e hiʻo atoʻa mai te taʻata, ʻaita te taʻata e hiʻo noa i tā ʻoe parau, e hiʻo atoʻa te taʻata i tā ʻoe peu, tō ʻoe huru, tō ʻoe oraraʻa, e ʻia ʻite rātou i terā, e haʻamanaʻo aʻe nei i te parau tā te Atua e parau i Zekaria, e taiʻo atu ai te parau. Zekaria i te pene 8. Zekaria i te pene 8 ʻīrava 23. Tē nā ʻō mai ra Iehova Sabaota. ʻIa tae i taua mau mahana ra e haru mai ai nā taʻata tino ʻahuru nō roto i te mau parau atoʻa o te fenua ra. I te hiti ʻahu o te hōʻē ʻāti ʻo tā rātou e haru. ʻA nā ʻō atu ai. E haere atoʻa mātou i ʻōna. ʻIte aʻenei mātou ē, tei iā ʻoutou te Atua. Teie nei tē haʻapāpū mai nei ia te Pīpīria ia tātou ē, e parau tohu teie, e faʻaʻite mai ra ia tātou ē, ʻia tae i te ʻahu nei hopeʻa, ʻia tae i te taime e putuputu ai te Atua, e haʻaputuputu ai ʻoia i tāna mau tamariʻi o nā ʻāpoʻo mataʻi e maha. Hou te reira mahana e tae mai ē, te parau te Pīpīria ē, e faʻatupu te Atua i te hōʻē temeio i roto i tō tātou ao, e tē nā ʻō te Pīpīria ē, e tāpeʻa te mau taʻata atoʻa i te hiti ʻahu o te hōʻē ʻāti ʻuta, e te parau ra ē, e haere mātou i ʻō ʻoutou, ʻite aʻenei mātou ē, tei iā ʻoutou rā te Atua mau. Nō te aha, nō te mea ʻua tūʻati te parau e te oraraʻa. ʻAita tātou e nehenehe e parau hōʻē parau, e ʻaita tātou e nehenehe e ora ra i niʻa iho. Teie nei nā ʻō mai hoʻi rātou ē, haʻamata paʻi ʻoutou i te ora nā mua i tā ʻoutou e haʻapiʻi ra, hou ʻoutou e haere mai e parau ia mātou. Nō te mea ʻaita te taʻata e matapōhia. E mata tō rātou nō te hiʻo, tariʻa tō rātou nō te faʻaroʻo, e vaha tō rātou nō te parau. Teie nei, ʻeiaha na tātou e haʻamatapō, ʻeiaha na tātou e parau e tariʻa turi tō rātou. E faufaʻa ra teie nō tātou, te manaʻo noa e vai ra i ʻō nei, ʻia tae tātou i roto i te mau taʻata mai te huru. Te parau te Pīpīria ē, māmoe e tuatā. Te parau te Pīpīria ē, ʻia piʻi vau ia rātou e faʻaroʻo rātou. Tē vai ra te mau taʻata ʻāʻau parau mau i roto i teie mau taʻata. Terā rā, nā te Atua e faʻataʻa i te taime, i te hora, e piʻi ai ʻoia ia rātou. Te reira i te manaʻo, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, māuruuru maitaʻi. Tē nā ʻō ra te tahi uiraʻa atoʻa. Tē faʻatupu nei te mau ʻĒtārētia i te pororaʻa ʻevaneria i roto i te mau aroā, i te mau motu, te mau ʻoire. Tē vai nei te mau taʻata ʻo tē ātea i te Atua, te mau manihini haere aʻe mai, ʻua ātea rātou i te Atua, tē vai nei te feiā e faʻaroʻo ʻē tā rātou, e tē vai nei e ʻaita rātou i mātau i te Atua. Te uiraʻa, ʻorometua, nāhea paʻi te taʻata poro i te faʻatano i tāna parau poro i mua i te huru manihini? ʻUa ʻite au e ʻere te mea ʻōhie. Terā rā, e au te parau o te Atua ʻia taʻitaʻihia, e teie te hōʻē pororaʻa ʻevaneria, ʻua rau te mau taʻata, ʻua rau te huru taʻata, haere mai nei. Nāhea ʻōna i te faʻatano? Māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa, e parau mau, i roto i te mau pororaʻa ʻevaneria huiraʻatira e ravehia nei i te mau aroā, i roto i te mau ʻutuāfare, i te mau māhora ātea. ʻUa rau hoʻi te mau faito taʻata e haere mai nei, nō te reira e hōroʻahia mai te parau nā repo e maha, nā fāriʻi e maha. Nō te faʻaʻite tātou ē, i roto i tō tātou ao, ʻUa rau te mau taʻata e haere mai, te mau taʻata ʻua ʻite i te parau mau, te mau taʻata ʻo tei pēpē, te mau taʻata ʻo tei māuiui, te mau taʻata ʻo tei taiva, e te mau taʻata ʻaore roa tei hiroʻa atu ai i roto ia rātou. Teie nei, nāhea te taʻata poro i mua i teie mau taʻata? Tē manaʻo ra paha te taʻata poro ē nāna te reira tuhaʻa. Tē parau ra te Pīpīria ē, hōʻē te rē ʻo Mōte, te ara Mōte i mua ia Faraō, ʻua pua atoʻa Mōte i tāna mau ʻōtoheraʻa, e reo maumau, e reo ʻūʻū, e aha atu, e. Teie nei, te tahi mau taime, tē manaʻo ra paha te taʻata poro ē tei roto i te ʻaravihiraʻa o tāna parauraʻa, e nehenehe te ʻāʻau o te taʻata e putapū. Tē parau nei rā te Pīpīria ē, e noaʻa ra ia ʻoutou te mana o te Vārua Maitaʻi. E pou mai i niʻa iho ia ʻoutou, terā ia tōna auraʻa, te taʻata poro, e au ʻōna ʻia paremo i raro aʻe i te mana o te Vārua Maitaʻi. E ʻōna anaʻe te au ʻia faʻateiteihia e ʻaita atu. Teie nei nō te taʻata poro, ʻia māramarama ʻōna i te reira parau, hōʻē ʻohipa tāna e au ʻia rave, ʻia vaiiho iāna i raro i te faʻaruaraʻa o te Vārua Maitaʻi, te parauraʻa i te Atua ē, ʻua rau te fāito o te taʻata e tiʻa mai ra i mua iāna, teie nei tā ʻoe parau, ʻua riro tā ʻoe parau e fāito nō te mau taʻata atoʻa. ʻAita, noa atu ē, e aha te fāito o tō ʻoe oraraʻa, nō ʻoe atoʻa teie parau. Teie nei, mea nāhea rā te fāito e tae atu ai te reira parau i roto i te ʻāʻau o te reira taʻata, nā te Vārua Maitaʻi te reira tuhaʻa, e ʻere nā te taʻata poro. Nehenehe te taʻata poro e ʻaravihi i roto i terā, e terā, e terā. Nō te haʻamaitaʻi ra i te reira ʻohipa, nā te Vārua o te Atua, nō reira mea faufaʻa, ʻia tiʻaoro, ʻia tāparu i te Vārua o te Atua, ʻia haere mai, nāna te reira, ʻeiaha e tiʻaturi i tō ʻoe ʻaravihi. Nō te reira Toromona e parau i te puta Māteria, ʻeiaha te taʻata e teʻoteʻo i tōna iho paʻari. Mai te peu e teʻoteʻo ʻoe i tō ʻoe iho paʻari, mea pāpū maitaʻi ia ē, ʻia hope anaʻe mai te reira paʻari tō ʻoe, tītau ai ai. Teie nei tē faʻaʻitehia mai ra ia tātou i ʻō nei ē, te haʻapiʻiraʻa e au tātou e tāpeʻa mai nō te mau taʻata e poro ra i te ʻevaneria, e paraparau ra i te ʻevaneria. ʻIa paremo i raro aʻe i te faʻaruaraʻa a te Vārua Maitaʻi. Nāna anaʻe, e nōna anaʻe, e ʻaita atu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie nei mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai e tauturu ra ia tātou pāʻatoʻa i roto i teie nei faʻanahoraʻa i te vauvauraʻa atu i te parau a te Atua. Tei iā ʻoe na ʻorometua, e aha tō ʻoe manaʻo hopeʻa nō te pūʻohuraʻa i teie nei tuatāpaparaʻa? E, ʻaita atu e manaʻo, parau paʻi au e manaʻo hopeʻa nō roto i teie tuatāpaparaʻa tā tātou i teie poʻipoʻi. Maoti rā, ʻo te faʻaitoitoraʻa paʻi ia tātou ʻeiaha te haʻavā, ʻeiaha te faʻahapa ʻia reva nā mua. Mai te peu ē, ʻaita tātou i ʻite i te tupuraʻa mau o te reira ʻohipa mai te tahi mau taime, mea ʻoiʻoi paʻi tātou i te faʻahapa i te tiʻaturi a te reira ʻĒtārētia, te reira ʻĒtārētia. E ʻia hiʻo tātou i tā Pauro hiʻoraʻa mea huru taʻa ʻē riʻi. ʻUa ʻite Pauro ē tei roto te mau taʻata i te faʻanahoraʻa hape, tei roto i te hōʻē tiʻaturiraʻa hape. Tē haʻapiʻi atoʻa mai ra te reira ia tātou, ʻua ʻite tātou ē tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa, te mau ʻĒtārētia, ʻaita e ora faʻahou ra i te parau a te Atua. ʻUa niu noa hia i niʻa iho i te mau peu ānei, ʻua niu hia ānei i te hīroʻa tumu ānei, ʻua niu hia ānei i te ʻāʻai, i te fāpura a te vahine rūʻau, e tē vai atu ra, ʻua ʻite tātou i te reira. Maoti te parau a te Atua e faʻaʻite mai ia tātou, i ʻaraʻara i tō tātou mata ē, teie mau faʻanahoraʻa, e ʻere nō roto mai te parau a te Atua. Teie nei rā, tā te parau a te Atua e faʻaitoito mai ra ia tātou, ʻeiaha terā ʻāʻau haʻavā, ʻeiaha paʻi terā ʻāʻau tāiroiro, i teie mau taeaʻe mau tuahine tō tātou, e pārahi ra i roto i te reira mau tiʻaturi, e ʻimi ra i te rāveʻa, e tāpeʻa mai te vāhi maitaʻi e vai ra mai tā Pauro i ʻite, ʻua ʻite ʻōna i te hōʻē fata ʻua pāpaʻihia te Atua i te ʻaore. Nā reira atoʻa tātou i te ʻimiraʻa i te vāhi maitaʻi o teie mau tiʻaturi a tā rātou e rave nei, nō te faʻaō atu i te ʻevaneria parau mau o teie anotau tā tātou e ora nei. Tē tūraʻi noa mai ra te haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, e ʻere nō te mea ʻua ʻite tātou i te parau mau, ʻua ʻite tātou i te ʻevaneria parau mau, e riro te reira te ʻōroʻa nā tātou, ʻaita. Tē faʻaitoito mai ra te parau a te Atua ia tātou ē, mai te peu ē ʻua fānaʻo tātou i te ʻevaneria i teie mahana, haʻamanaʻo i te parau tā Ietu i parau i tātou ē, ʻua tae mai te ora i tō ʻoe ra ʻutuāfare. Nō Ietu i tae mai ai, i ʻite ai tātou i te ʻevaneria, nō te Metia ia te tumu. ʻAhani ʻaita Ietu. ʻAita, ʻahani ʻaita ʻoia i manaʻo mai ia tātou. Manaʻo tātou ē, e hōʻē ā tō tātou faito oraraʻa i teie mahana, mai tā tātou e ʻite ra, ʻaita e manaʻo. Nō te mea ra, nō te aroha o te Atua e fānaʻo ai tātou, e te reira aroha, ʻaita ʻōna e hinaʻaro ʻia tāpeʻa noa tātou nā tātou, e au ra tātou ʻia haʻaparare i te reira, nā roto i tō tātou huru, nā roto i tā tātou mau peu, nā roto i tō tātou mau haereʻa, e faʻahinaʻaro ai teie mau taʻata i te haʻamori i te Atua mau. Te reira te manaʻo tā e hinaʻaro ra e vaiiho nō tātou pāʻatoʻa, tātou e mātaʻitaʻi mai ra, tātou e faʻaroʻo mai ra, tē ʻite ra tātou ē, i te tātauro, hōʻē ā fā i tō tātou, ʻaita te tahi hau i te tahi. E nā roto i te ʻevaneria tā te Mesia i hōpoi mai i te ao nei, e ʻevaneria ia nō te faʻahoʻi faʻahou i tō tātou ʻāʻau i roto i te Atua. E terā Atua, ʻua hōroʻa mai ʻōna i tāna mau faʻaueraʻa, tē tātou e auraro, ʻeiaha nō te faʻaoraraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa rā i tō tātou here iāna, e te ʻohipa tāna i rave nō tātou i te hōʻē mahana i roto i te ʻāʻamu o tō tātou ao. Nō reira, e tauturu mai te Atua ia tātou, e ʻia faʻaitoito mai tō tātou ʻāʻau i te peʻeraʻa i tāna parau. Māuruuru maitaʻi tō tātou ʻorometua, māuruuru maitaʻi te tāvini o te Atua. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana. E ʻia haʻamaitaʻi mai ia te Vārua o te Atua ia ʻoutou i te toeʻa o teie mahana, e tē tiʻaturi nei mātou ē, e fārerei faʻahou ā tātou ananahi i roto i tāna tuatāpaparaʻa faʻahou ra, i tāna ra parau, ʻia nehenehe te parau a te Atua ʻia tauturu mai ia tātou tātaʻitahi. Nō reira, pārahi anaʻe, e ananahi, e nā tō tātou ʻorometua ia e faʻaoti mai i tō tātou nei pure. Māuruuru roa, e ananahi. ʻOia mau e tō mātou Metua here i te ao ra. Māuruuru mātou iā ʻoe nō te fānaʻo tā ʻoe e faʻaʻite ia mātou ē, tā ʻoe parau, ʻaita ʻoia e tāʻōtiʻahia i roto i te hōʻē fare, ʻaore e tāʻōtiʻahia i roto i te hōʻē haʻapaʻoraʻa. Tā ʻoe parau, nō te taʻata e hinaʻaro ra i te peʻe iā ʻoe. Tauturu mai ia mātou, te vaiihoraʻa i terā mau hiʻoraʻa taʻata, e te raveraʻa mātou i tā ʻoe hiʻoraʻa, nō te mea tō ʻoe hinaʻaro, ʻia tātarahapa te taʻata, e ʻia hoʻi mai iā ʻoe ra ʻia ineine, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru i te haʻamāuʻa i tō mātou ʻāʻau i raro aʻe i tā ʻoe parau, māuruuru i te haʻapare mau ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.